visitando Canadá. Chicos, algo que me parece súper, ¿cómo se puede decir? Algo que nunca me había pasado en todos los viajes que yo he hecho es que tuviéramos que salir por nuestras maletas para volver a documentarlas, siendo que es escala. O sea, nunca me había pasado, siempre era como directo. Como que a tu destino llegaba. Digo, gracias a Dios están con nosotros las maletas porque perdimos el vuelo. No sé qué hubiera pasado yo al haber documentado mis 2 maletas. Pero, pues bueno, al menos estamos con las maletas, ¿verdad?